Lobi brada nanga sisana ini abribi fu Jesus Christus. Meke gado genade nanga vrede de nanga unutide. Tide nanga gado wani, woluku tutoli yaso aina Bijbel. Atoli fu di Jesus bengi, omni dusun sama brede funyang, anga fisi. En di den disciple fu Jesus bende aini wan storam. Udena Johannes chapter 6, en mi wani begin na vers 5. Ja, so elesi. Di Jezus ben oppo hem ai, en aben si wan bigi hipisuma kom na hem. Aben taki gi Filipos taki, pe we kan bai brede fu aladen suma disi kanyang. Aben aksi disi fu tesi hem, bekasi hem srefi ben sabi bung sa asadu. Dan Jezus tesi Filipos nanga wan frak. Jezus sabi kaba sa audu. En soms gado emeke tesi e kona iniwi libi, fuleri wi wansani. Wan tesi kan sori, sandena iniwi hati. Wan tesi kan soi fawe pak sei. En wo lukufa Filipos o piki Jezus. Aini vers 7, Filipos ben piki hem taki. 200 pisi sor fu moni fu bai brede, no de nofo, fu den, fu ibri wang, kanyan pikin sonomo. Dus Filipos luku asani, en asitaki, moni no sai, fudu awoko disi. Ma wanta disciple taki wansani Oktoe. Aini vers actuelesi, wan fu hem disciple Andreas, da brada fu Simon Petrus, ben taki gi hem taki, wan boy deja disi abi feifi brede fu kers, nanga tu pikin fisi. Masan na densari disi, ki sofuru suma. Da Andreas luku atori, en se fisi taki, brede no sai. Nyanya no sai fudu asani yaso. Moni no sai, nyanya no sai. En sami otaki, agersi de mayaso, dan di atesikong, yesi taki, de no ben kaba bribi aina krakti fu Jezus. Dus, den luku asani fu skin fasi. Taki anomang, Jezus wani giden sama funyang, ma we no poi. Mi wani fu paksei wansani fosi ugo mo fara. Aini vers 9, ataki wan boy deja, disi abi feifi brede, fu hers, nanga tu pikin fisi, ma sana densani disi gi sofuru suma. Aini awoko fu gado, dan leki fami de aso, kande mi kan luku awoko, dan mi taki, mi, sa mi opoidu. E fu mi luku goso, wansani de fudu, fudini gado. Wan woko de fudu. E fu mi luku go anda, wansani de fudu anda. Mi apoi. En so we srefi, we no mandu, wan betre sani gikado. Ma, aboi be abi wan pikin sani. En gado gebruik a pikin sani de. En asomi wani taki gado mutekemi. En amu gebruik mi. Nanga a pikin so koni di mi abi. Anga a pikin so di mi poidu. En mi wani taki gado mu gebruik mi. Fudu furu. Na ini vers 10. Dan we leesi. En Jezus ben taki. Meki den mansu masidon. No, furu grasi ben den ada presi dati. So, den mansuma ben sidon. Wan feifi dusun, so. En Jezus ben teki den brede. En di abengi grantangi. Abengi dem abra na den disciple. En den disciple ben prati dem. Giden suma disi ben sidon. So srefi den fisi. So furu leki den bewani. Da a eerste punt di mi wani halikona fesi. Nanga den vers disi. Ataki Jezus teki abrede. En agi grantangi. En we abi wan gwenti fu begi fosi wenyang. En mi denki na wan bun gwenti. Fu takien fu wan fasi. Na we eroko fu fende amoni fu bay abrede. Ma we leki bribi suma, we sabi taki. A krakti fu we, ala den bonsani aini alibi fu we. Na gado den komopo. En dan nanga grantangi. We gigaro grantangi. Taki asorgo fu we. Dati we fende wan brede funyang. Du futu sani di mi wani halikong na fesi.
Ataki den fende funyang so furu leki den bewani. Da if you pak sei, go na Filipos. Sa endati bensi, abesi taki Moni na usai. If you look na Andreas, sa endati bensi, brede no sai. Madi Jezus du asani. Asai, en abesai ala sama defende nofu. Da if you praxeri atesi, san wi dati, san eleisi atolitide, san wi kan leri, te wi luku atolidati. En misrefi, de mi luku den versi aso, fu luku, san mi mutaki, te mi preiki. Den betaki anga mi Oktoe. Sawesi, gado akan duan sani, alwasi wi no fustang, fa asani opasa. Efu lukuna aseifu asandi pasa ya aso. Kande den sefi no fustang, fa brede duko. Den no fustang fa adu pasa so. Mana wan wonder. En na in bepaalde situatie aini milibi. Dan mi no fustang, fa asani kango. Mami kan fotrou, gado, taki ef na disi asoi mi fudu, meke mi go. Misi taki, aboy, achaya pikinso, de abe abikon. En ete wansani ben taki angami, ma dati uno dona en ete, dati de vers 12. Ja so eleisi, en di den bere ben furu kaba, aben taki gi hem disciple taki, go, piki den saka disi ben libi abra koma kandra, so dati we no salasi wansani. Di den sama kaba nyafu teke asai den, Jezus taigi den disciple fu go teke den saka fu anyanyang. Fu no wansani salasi. Ma if you pak sei atoli, Jezus ben kan meke moro furu brede, ef den fa no doen wantade. Ma toku, ano wani no wansani mulasi. En disi ben taki nangami Oktoe. Kande bepaalde sani de aini mi libi, pe mi mu de moro soinak. Mi denki kande soms te gadu e blessi wi mu woko wan front wotu fasi, nanga a blessi de. Mi no denki na nyan wang wi sapoli. Ma mi denki wi kan poli Oktoe tra blessi, sangado blessi wi. Kande, te wi abbiamo ni bumbum fasi. Dan winai woko front wotu fasi. Da we poli wan pisifien. Kande wi abi furu teng uno abi wansani edu adeide. Dan pefu wi duan bumbum sani. Nanga atensang wi abi. We lasi ateng. Tapuan so marsani. Yusifa wi abi sel. Adape wi salasi bun furu teng. Eluku bepaalde pikin video, eluku disidati. Pefu wi duan bumbum sani. En you kan do bumbum sani nanga asel. You abi a video di you kan go luku. Kande you wani se kawansani tapa wagi. You kan go luku wan video fa fu dueng. Of kande you wani prani wan bepaalde sani. Kande you kan fende bepaalde video of informatie. Bumbum sani de. Ma if we no luku bum. Dan so many sani aini wi libi. U kan meke wan pisi fueng. Golasi. Da mi wani luku gomo fara. Aini vers 13 ataki. Fudat ede, den bechari den koma kandra en den befuru 12 baskita nanga den saka fu den 5 hers brede disi ben libi abra fu den suma disi ben yankaba. Di den piki den saka. Den fende 12 baskita. Mi no sabi fa den paatien, ma if you luku den 12 disciple, da ibri wamang kan fende wansani funyan tamara. En wan fu den punt sami ben vergiti fu halikona fesi. Di ube taki abra lasi wan pisi. Soms we lasi wan pisi. Omdat u lesi aina moment. Dan pefu wi du awoko. Da we fika sani. Dan nou ibri wamang abi wan baskita. Of u fa den party den, ma den fende 12. Da meke we leisi vers 14. Ataki,
Dan di den besi da wondru roko disi, Jezus bendu. Den suma ben taki, futru disi dera profeti, disi ben musukom na gron tapu. Fudat ede di Jezus ben si, dati den be wani kom fu dwengi hem, fu meki hem tronkonu. Aben gwe baka na tapuan bergi, hem wawang. Aini Deuteronomium, aini a Ouro Testament, a bukude. Da abe skrifi taki, wan profeti ben sakkon. En de sama taki, lukuya. Jezus na a profeti, sambe musukon. En futru, Jezus bende a profeti dati. Ma, den sama wani teke Jezus fu dwengen, fu tronkonu. En we kan gi Jezus kantangi, dati pefu agoton konu, a komopo, a fikaden, en later agodede giwi, tapa kruisi. En meke we teke a voorbeeld dati Oktoe, aine alibi fuwi. Fui nosa fika, a yoisti pasi fugado, fu lona baka wantasani. Eke, wan hei posisi, wan beginning, fu populair, fu abi wanga amoni, da we komopo na a pasi pe we mu waka, fu go teke ata asani. Ma meke we dusan Jezus du yaso, sa adu, a komopo, agwe en wawa. Dan o meke we begin luku a tweede toli. Aini vers 16 we leisi. En di mofoneti bendoro, hem disciple ben gona da ze. En de be gona ini wan sipi, en de be koti abra da ze gona kafane No, a ben dungru kaba en Jezus no ben kom na dem. En da ze ben kom krasi, fudi wan bigi winter ben wai. En di den be pari wan feifi e fu 60 kilometer so. Den be si Jezus kom, waka na tapu da ze. En a ben kom cross bay na da sipi, en den be frede. Ma a ben taki gidem taki, na mi, no frede. Dan san pasa, den go na ini aboto, den go fu abra a ze. En no a kon dungru, a kon neti. En a watra e seke, en de feti fu go na fesi. En a ini a dungru pedende e feti, den si Jezus e waka na watra tapu. We, mi sabi wan leisi, mi bende na liba tapu neti ten. En fa, a bende. Mi bende, wota kenso, panta. Omdat a ben tanga fusi, e futiki o fusani de ina wata, sa aboton naki. Da ide dape e pubei fusi. En beina unaki wansani wel. Dan dende na ini asipi, en den si wansani eke wan libi sama e waka, en seike den bali, en Jezus taki no frede, nami. Na ini vers 21 we leisi, dan nanga prisiri, den be teki hem na in da sipi, en wanteng, da sipi ben doro, na da kondre, pe den be wanigo. Ataki wanteng, a sipi doro, na a kondre pe den be wanigo. Da mi wani hali, tupunt kon a fesi yaso. Soms aini alibi yaso, udaini wan storm. En mi kande yaso, e feti e boko ede. Aini a situasi, a storm, a seke wata, samide, aini mi libi. Ma sambe pasa. Dembe dena ina storm, ma Jezus e waka na watra tapu. Asani dena Jezus futu, ondro. Ano anga asani gi Jezus. En so srefi na ini mi libi, mi kan vertrouw aan man pikin fugado. En ook tu ataki fadebe e pali aina watra. En kandena ini alibi mi kan feti. Me meke moiti fugona fesi. Fudo pe mi mudo. En dati sefi. Dena ondro amakti fu Jezus. Sa avers taki. En wanteng. Di Jezus kona ina boto wanteng. Dende na kondrepe de bego. Dan sa we kan si ainden tutoli aso. Taki lobby wang. We kan vertrouw aan man pikin fugado. We udona kaba futide, mi hoop taki yo pak seiden san disi. Te tale si baka anga gadowani. Blessing.